Slua cruinnithe, tá na seastáin lán, gach súil dírithe ar pháirc na himeartha mar a bhfuil comhrac na bhfear fé lán tseoil. Deineadh obair inné agus déanfar beagán amáireach, ach fé láthair níl páirteach ach an cluiche a thuiscint, fiú más gá dul i muinín na dreapadóireachta chun an cuspóir a bhaint amach. Táid ann den uile aois agus den uile aicme, eaglaisigh, státairí, déagóirí, feirmeoirí, mná tí, cuid acu glórach, cuid eile drogallach, iad uile go léir i gcruinne na liathróide, a súile bú ag tnúth le cúl. Leis an ngealach na páirceanna anois. Tá na cluichí thart, na himreoirí bailithe leo, na sluaite scaipthe. Leis an ngealach na páirceanna anois, ach an bhfuil na cluichí thart dáiríre? Níl ná baol. Anois a ghéaraíonn ar an imirt, imirt na mbarúil, coimhlint na cuimhne, imirt an tseanchais. Is túisce deoch ná scéal ach i dteannta a chéile is fearr iad. Seo mar sin páirc na cuimhne, faiche na mbarúil, seastán na dtuairimí mórtas le fir an lae inniu. Anso a himríodar cluiche an Domhnaigh seo caite agus cluiche an Domhnaigh úd 20 bliain ó shin. Seastán na cuimhne, cuimhne na bliana úd a dtáinig an Dr. Pádraig Kearney abhaile ó Mheiriceá chun imirt do Chontae Mhaigh Eo, dar m'anam ach b'in peileadóir. Bhí sé go maith gan amhras ach an dóigh leat go raibh aon bhreith aige ar Mick Higgins? Bhí sé ann i ngach slí, ins na cosa agus sa cheann. Is cad mar gheall ar na Murrays ó Ros Comáin agus na Landers ó Chiarraí, a bhfuil a gcomh-mhaith san ag imirt inniu? Ceisteanna iad gur deacair a réiteach má tá aon réiteach orthu. Le himeacht na mblian téann na cuimhní i dtreis, le himeacht na mblian bailíonn na laochra breis glóire. Aoibhneas na cuimhne. Cuimhne na n-imreoirí a chuir draíocht ar shluaite le blianta beaga anuas. Peileadóirí glórmhara Chiarraí a bhfuil áit faoi leith acu i stair na peile. Bíonn tosaí glice ag gach contae, Kevin Heffernan ó Bleá Cliath agus fear tógtha na cnoic phionóis Pádraic Kearney ó Mhaigh Eo. Frank Ivers as Gaillimh ag cur cúilín leis an dorn agus cruinneas Peter Donoghue leis an mbróg. Cuid de ghaiscí Chorcaigh, tagann Paddy Harrington chun cuimhne. Na Terrible Twins, Frank Stockwell agus a chompánach ó Ghaillimh, Seán Purcell. Mick Higgins ag tógáil saorchic don Chabhán, Neilly Duggan ag déanamh bealaí i dtreo an chúil. Agus Ollie Freeney ag aimsiú go cruinn do Bhleá Cliath. An cuimhin leat Tony Tighe agus Edwin Carolan ag oibriú as lámh a chéile? Nó Jim Brosnan ó Chiarraí ag dul ar rith aonair? Cuimhne na bhfear a raibh sé d'onóir acu an corn a ghlacadh thar ceann an chontae, Jack Mangan ó Ghaillimh, John Joe O'Reilly, go ndéanaí Dia trócaire ar a anam, agus Mick Higgins ón gCabhán, agus duine de chaptaeiní cáiliúla Chiarraí, John Dowling. Bhí siad go maith gan amhras agus mairfidh i gcuimhne an fhaid a bheidh peil dá bhualadh ar bhán. Agus tá buachaillí an lae inniu go maith. Tá Ciarraígh agus Gaillimhigh ag imirt inniu atá gach aon phioc chomh hábalta leis an dream a tháinig rompu. Ní ag cailliúint nirt atáimid ach ag dul i bhfeabhas. Seo chugainn na himreoirí atá chun bunscileanna na peile a léiriú dhúinn. John Purcell, Gaillimh, Frank Stockwell, Gaillimh, Kevin Heffernan, Áth Cliath, Kevin Behan, Lú. Seán Ó Néill, An Dún, Leo Murphy, An Dún, Greg Hughes, Uíbh Fhailí. Ceann de bhunriachtanaisí na peile an liathróid a ardú den talamh le cabhair na bróige. Féachann sé ana-shimplí agus imreoir oilte á dhéanamh ach tá slí áirithe chun é a dhéanamh i gceart. Ionad na gcos, claonadh an choirp, na súile dírithe ar an liathróid. An chos chlé le hais na liathróide ach beagán chun tosaigh uirthi. An chos dheas isteach, na lámha ullamh chun breith ar an liathróid. Níl radharc is breátha ar pháirc peile ná imreoirí ag dul fé dhéin liathróide san aer. Tá an modh so ana-shábhálta, go speisialta má tá an liathróid ag titim i dtreo an chúil. Tá sé riachtanach greim daingean a fháil ar an liathróid. Tabhair fé ndeara ionad na lámh, fé agus os cionn na liathróide. Tá sé tábhachtach ná preabfadh an liathróid ar an gcliabhrach. Leo Murphy ag léiriú an tslí cheart chun greim daingean a fháil ar an liathróid. An chéad ghluaiseacht, na lámha ullamh, na súile dírithe ar an liathróid. An léim agus greim daingean ar an liathróid os comhair an chléibh. Príomhchomhartha sóirt agus mórbhua an pheileadóra ná ceapadh na liathróide os a chionn san aer, bua atá riachtanach do thosaithe agus d'fhir cúil agus go speisialta d'fhir lár páirce. Na súile dírithe ar an liathróid, ionad na gcos don léim, ceapadh na liathróide os do chionn. Ullmhaíonn Greg Hughes agus síneann na lámha chomh hard agus atá iontu. Ionad na lámh nuair a cheaptar an liathróid agus an chaoi a dtugtar an liathróid anuas fé bhun an chléibh. An ghluaiseacht i dtreo conair na liathróide, na cosa ullamh don léim, na lámha fé réir. Éiríonn sé go hard chun na liathróide agus ceapann go hard. Greim daingean ar an liathróid ar an gcliabh, an t-imreoir i gcruth cosanta. Ó bunaíodh Cumann Lúthchleas Gael, is minic a hathraíodh an riail fé sheachadadh na liathróide ó imreoir go himreoir. Seo é an t-aon mhodh ceadaithe agus ní modh seachadta amháin atá ann. Is féidir cúl nó cúilín a chur ach an liathróid a bhualadh leis an ndorn mar seo. Seachadadh cruinn ó Stockwell chuig Purcell. Tabhair fé ndeara an buille agus an chaoi a gcoinníonn an ghéag leis an mbuille. An dorn crua-dhúnta ach smachtaithe, aimsíonn agus buaileann. Luí na liathróide ar an mbois, teannas agus solúbthacht an doirn. Tabhair fé ndeara an pointe teangabhála. Agus anois, léiriú ar a úsáid mar mhodh ionsaithe. Is mó imreoir a fuair gortú de bhrí nár thuig sé conas liathróid a choisceadh i gceart. Bunriachtanas é do chúlaithe chun speach ionsaithe a chosc agus do thosaithe chun speach cosanta a chur ó mhaith. Tagann an t-imreoir isteach go cliathánach. Seán Ó Néill isteach os cionn na liathróide nuair atá sí ag fágáil na bróige. An dá láimh sínte amach, an ceann crom, na súile dírithe ar an liathróid. Siad na géaga agus uachtar an choirp a choisceann fórsa na liathróide. Leanann sé dá ghluaiseacht i ndiaidh na liathróide. Cuireann Kevin Heffernan an dubh ina gheal ar chosantóirí lena chéim leataoibh. A chuspóir ná an cosantóir a chur ag gluaiseacht sa treo mícheart. Taispeáineann sé an liathróid don chosantóir ach tugann casadh obann dó agus preabann sé féin agus an liathróid go leataobh. Is ag an bpointe seo a chuireann sé an cosantóir dá bhuille. Preabann an liathróid agus tógann an chéim leataobh, an cosantóir ag gluaiseacht sa treo mícheart. Tabhair fé ndeara go bhfuil smacht iomlán aige ar an liathróid i rith na gluaiseachta. Téann Kevin Musson ar rith aonair agus éiríonn na gártha maoite ón slua. Seo ceann eile de chomharthaí sóirt na peile, an ceann is nua agus an ceann is mó a théann i gcion ar imreoirí óga. Modh ionsaithe é seo go bunúsach agus is beag tosach a bhain úsáid chomh héifeachtach as is a bhain Frank Stockwell. Athchruthú ó Frank Stockwell ar rith aonair, thar dhuine, thar an darna duine agus ansan an buille scoir. Léiriú mall gluaiste ar an rith céanna. Tá smacht iomlán aige ar an liathróid. Fágann so gluaiseacht an choirp agus go speisialta gluaiseacht na gcos neamhspleách ar smachtú na liathróide. Síorchleachtadh amháin a thugann máistreacht. Buille éadtrom ó thrácht na coise a chuireann casadh sa liathróid. Tabhair fé ndeara ná buailtear an liathróid róláidir agus gur isteach i dtreo na lámh a ghluaiseann sí, an ceann agus na guaillí claonta os cionn na liathróide. Is mór an buntáiste d'fhoireann ar bith fear a bheith acu atá in ann faid a chur lena chic amach ón gcúl. Tá gá le neart agus le tuiscint ar an slí cheart chun an liathróid a bhualadh. Tugann Greg Hughes speach ón gcúl go lár páirce. Le trácht na coise a buailtear an liathróid agus coinnítear go hiomlán leis an mbuille. An chos chlé le hais na liathróide, barr na bróige istigh fén liathróid, ach is le trácht na coise a tugtar an chic, na súile dírithe ar an liathróid. An chos dheas dá beartú sula mbuaileann an chos chlé an talamh. An corp siar chun faid a chur leis an speach, na súile dírithe ar an liathróid. Coinníonn an chos dheas leis an mbuille. Níl slí is éifeachtaí chun ionsaí ar an gcúl a chosc ná speach fhada fhórsúil a thabhairt don liathróid i dtreo lár páirce. Bunriachtanas do chosantóirí máistreacht a bheith acu ar an speach fhada óna lámh. Tá súile Leo Murphy dírithe ar an liathróid nuair a thugann sé an speach. Ligtear don liathróid titim ar thaobh an bheartaithe. An chos dheas dá beartú sula mbuaileann an chos chlé an talamh. Buailtear an liathróid ana-ghar don talamh, na súile dírithe ar an liathróid. An ceann fós cromtha nuair a coinnítear leis an mbuille. Dá mhéad uair a chítear radharc mar seo, is ea is minicí a chítear tosaigh ag ligean deiseanna maithe tharstu de bharr drochaimsiú. Tá aimsiú cruinn óna lámh ana-riachtanach d'aon tosach. Urchar cruinn ó Kevin Behan. Gluaiseann an liathróid go híseal in aice na talún. Mionléiriú ar an bpointe teangabhála, buaitear an liathróid an-ghar don talamh, go hard ar thrácht na coise. Ligtear don liathróid titim ar thaobh an bheartaithe, an chos dheas beartaithe sula mbuaileann an chos chlé an talamh. An aimsiú an-ghar don talamh, an ghlúin os cionn na liathróide chun í thiomáint go híseal. An chos dheas ag coinneáil leis an mbuille. Is mó imreoir a bheadh lán-tsásta saorchic 50 slat a bhualadh isteach sa gcearnóg, ach seolann Kevin Behan thar an dtrasnán é. Isteach cliathánach i dtreo na liathróide, fórsa iomlán an choirp sa speach ach tabhair fé ndeara chomh smachtaithe is atá sé. An chos dheas beartaithe, an chos chlé le hais na liathróide ach gan a bheith fós ar an dtalamh go hiomlán. An corp siar chun faid a chur leis an speach, na súile dírithe ar an liathróid. Coinníonn sé leis an mbuille chomh tréan is go n-éiríonn sé go hiomlán den talamh, an ceann fós cromtha. Ní hionann agus na ciceanna fada, tá slí eile ar fad chun dul i mbun saorchic aimsithe in aice an chúil. Comhthreomhar leis an gcúl a ghluaiseann Seán Purcell. Buaileann sé an liathróid go héasca fúithi chun í ardú go gasta san aer, rud atá tábhachtach chomh gar so don chúl. Isteach comhthreomhar leis an gcúl, an chos chlé thar an líne, trácht na coise isteach fén liathróid. An chos chlé leagaithe beagán amach ón liathróid i dtreo is go dtabharfar an chos dheas isteach fúithi. Casann a chorp i dtreo an chúil agus scuabann a chos fén liathróid. Is léir ó chlaonadh na bróige gur scuabadh an liathróid go hard san aer. Ba cheart go mb'ionann cic pionóis agus cúl, in ainneoin feabhais an chúil báire, agus ar na hócáidí seo, b'ionann. Cúinne an chúil is ceart a aimsiú más féidir. Tagann isteach díreach chun na liathróide. Tá modh aimsithe éagsúil le tabhairt fé ndeara. Trácht na coise síos díreach ar chúl na liathróide. An ceann claonta os cionn na liathróide, na súile dírithe uirthi. Ní hionann agus na ciceanna fada, tá an chos chlé sa chás so go daingean ar an talamh nuair atá an chos dheas beartaithe. An corp iomlán go díreach os cionn na liathróide chun í thiomáint go híseal le fórsa. Coinníonn lena bhuille agus leanann lorg na liathróide. Ar ndóigh, is le síorchleachtadh amháin a thagann máistreacht ar bhunscileanna na peile. Inniu thar riamh, seo é croílár na hÉireann. Táid ann ó gach aird, lucht leanúna díograiseach ó thuaisceart agus ó dheisceart, sluaite aniar agus ó lár tíre ar bior le spéis. An cheist chéanna ar bhéal gach éinne, an mbeidh an Dún in ann é a dhéanamh? An bhuairt chéanna i gcroí gach éinne, an mbeidh áit le fáil agamsa i bPáirc an Chrócaigh inniu? Agus an té ná fuil ag dul go Páirc an Chrócaigh, leis tuairimí na n-údar a léamh. Brú romhat sara ndúntar na geataí, táimid fós taobh amuigh agus an cluiche mór ar tí tosnú. Bail ó Dhia oraibh go léir a chairde ó Pháirc an Chrócaigh ina bhfuil cluiche Craobh na hÉireann i bpeil idir Ciarraí agus an Dún agus na sluaite tagaithe anso chun an cluiche a fheiscint. Hello everybody and welcome to Croke Park. for the playing of the All-Ireland Senior Football Final of 1960 between the Munster champions Kerry and the Ulster champions Down.